hini muioc'h eget me toull mat. Oui, oui. Eo kar, eo, eo, sacré gwaz, da Ah, mat bez da bloazel, bete kanañ evit an overenn da gentañ ha dribiñ kig ha farz ti va mamm. Chañch 'meus gant va mamm, a zo 90. Ha chañch 'meus, hag kig ha farz a c'hoar ober. Ah non, eo. Mais ouais, mais komañs bezañ kozh ivez. Ya, déjà, 65 pase ganin ya. Etu un lez all goude d'er c'hamalad hag a chakez penaos eo an traoù ganit, te, oh, me an dezhañ. E poan pep lec'h, poan skoazoù, poan gein, poan drar, poan gof, tout. Hag ha me, me zo gant va c'hein, me zo gant va c'hein hanter-dorret hag ne gouskan ket. Hag ha te, Jakez, le? Ah, me, la Jakez, me a zo gant Albertine hag e kouskan betek ar mintin. Oh, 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 en e c'hor kaozeal, gant Albertine hag e kouskez gant ar, betek ar mintin, a chañch peus, hein. Etu neuze, mont a rez da welet no bennak te faich, me o faich, faich, ya, me no bennak da welet, ah eo, eo mont a ran bete doktor Kalok eo, Kalok o Lokournan, ya. Ar sapre goaz, eh, ya gast. E me penn kentañ ne gozet nemet galleg hag e loare din ha pezh am boa, vous êtes en retraite et d'après les grandes écoles que j'ai fait, on dit quand la retraite s'apprête, il y a la retraite qui s'invite et l'arthrose qui s'impose. Et on peut pas grand-chose. Oh, peoc'h gant ar ginou sot-se. Ah, lavar din peseurt em eus. Ah, memes tra, c'hellan ket ober kalz a dra nemet reiñ un dra bennak da zidanañ mantre quoi. Ya, anti-inflammatoire get an dra Hag a welet spécialiste evit pep tra, pep problem am eus quoi. Et tu n'as la rin, bon, un spécialiste, mont a welet evit da gein, evit da gof, evit tout quoi, a galon tout eo. Un spécialiste, un spécialiste e Ramos Muniz, a gas toujours. Et les 25, kalok zo 25, un spécialiste zo 85. Et tu, oh, va doue. Et tu, cardiologue, piv zo c'hoazh. Rhumatolog, ha piv zo c'hoazh? Evel c'hoazh, toullog, hein. Flebolog, evit ar hag a va graet me welit e-unan. Oh, e, me wreg n'eo ket bet kalz. Nemet e soaz bet welet unan a zo Eugénie, Eugénie penaos déjà? Ah, Eugénie Kolog. Eugénie Kolog, ah ya, là eo. Me va graet zo yac'h, hein. Mais i gavet Gant ar gasterolog, gasterolog ha gastereoa. Ha kurius edo. Oh, hennezh, a c'houlenn diganen ma peus pont-gof kement-se. Pet verenn a gwin ez az ea ganin bemdez? E gaso kurius edo. Oh, met a rea daou litrad tre a prejoù. Alors, en eus graet. Ça zo pont pont gousot neus. A c'houlenn diganen daoust hag ho mamm pe ho tad a yoa alkoolik ivez? Mais ket ket mat e benn, va zad ha va mamm edont ket alkoolik, va zad ha va mamm yoa Louis ha Soazig. Ah, ah, n'eo ket bet kalz a dra. Nemet louzeier adarre quoi. Met setu amañ Fañch ha Soaz, skoaz ha skoaz, kazel ha kazel, dourn ha dourn. Fañch ha Soaz e yoa atav asambles war an tiegezh. Hag a Soaz yoa chomet yac'h ha brav ha koant, met Fañch yoa aet war e benn edo o vont. Oh, strobet, strobet tout. Hag en ur ganañ aze memes tra da gas saout d'ar park. Diouzh an noz hag ar mintin klevan al laboused o kanañ o fredoni war beg ar gwez pignet. Met n'eus nikun anezho na blijfe d'am c'halon evel mouezh an durzhunell o ouelañ d'he mignon. Nag a pegen fromus gwelet 'neomp o vont da park mod-se, da c'hoaned pe da gas ar saout. Met a forzh da gosaat hag a faech e wele o vont fall quoi. Hag e wele graet ken brav, ken koant, hag jalous edo da c'houti un tamm ivez. Hag eñ neuze lâr dit, Soaz, ma gavan da vont kuit en da raok dit Ya, se zo la Soaz. Eh ben, me e ket, lavar dit franchament, ma gavez da vont kuit e va raok dit-me, Te a glaskfe unan all? Oh, lato, ta kaozoù la soaz. Daoust eo eo lavar din franchamant ma esei da glask unan all te zo yaouank ha koant c'hoazh ya. Ha me lavar dit franchamant e feñch e chom da gorosaout, kas en park. Kempenn an nor, mont da gerc'het bijin, kas teil, kas ar c'hezeg da an arad. Va bunan n'eo ket posubl. Koulz eo din lâr ar c'hi ha da bourk da chom. Alors, ah, me, ah, dalc'her un tiegezh memes tra lâr. Ah, eo eo, me klask a rin er gwaz all. N'eo ket er mevel eo, e mevel an dae, mevili a c'hall da outo, a vez mezho da sul, da lun ha da meurzh ne reont netra. Skrid er gwaz, matre, serius, matre eo oblijet da zimeziñ un dro, quoi. Ah ya, la fañch. Hag hennezh neuze a gonduo va trakteur Renault D22 ha va oto 204 GLD Grand Luxe Diesel, un oto brav doa. Ah ba ya, ar soaz, e konduere da oto sur da vont da gas al leu da foar, a gas ac'hanomp d'an overenn d'ober ar gomisionoù, met ne meus ket va fermi, hennezh a gondufe da oto. Ah ya, la fañch, hag hennezh neuze a lako va dilhad ivez, lako va gasketenn, va sae, va lareg, ha va botoù, e va flas ivez. Ha non, lorez c'hoazh, an re reio ket. Ha perak ne reio ket neuze da va dilhad ne lako ket? Abalamour hennezh a vo kalz brasoc'h evidon-te. O gast, brasoc'h evidon-me. Montre e anavez an aer, montre François Caroff, petamant François Lerol, petamant François André Colliou, no bennak bras monse, met trec'h anevez an aer deja. Ah ya, met Ger ebet n'eus ket ger n'eus ket kredet lâret ger ebet. Hag eñ en deus kendalc'het gant e grik da ganañ. Diouzh an noz hag ar mintin klevan al laboused o kanañ o fredoni war beg ar gwez pignet. Kanañ a reont o-daou asambles, nemet ur wech petamant en nozvezh kreiz an noz komañset da rual, da rual. Ha, ha, gast, gast! O c'haigaout amañ! Mais Soaz din un met petra zo c'hoari ganit eo renket mont da welet ur psikolog ivez, hein? Peseurt c'hoari ganit? Ha, me 'meus klevet dabot keleskenner Robert tro al leur, ar c'harr hag al loan, tagadak, tagadak, gwik, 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 karr an Ankou vel hec'h c'halon. Oh, lato, la zo istorioù tout, te c'hoar an dervez pa zi kuit, te zo kristen mat, ez eo d'ar baradoz hag ar mabig Jezuz ez eo da ac'hanon sames gant e vamm hag e teize da baraz diouzhtu ken onest un den mat out. Ya, ya, me, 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 Peul zo soñjal peseurt vo graet ar va c'horf din-me pa varvin. Oh, na zo traoù adarre, petra c'houi Ma Doue n'eo ket posubl. Ah eo, eo. Va dar va c'horf, me 'vije ket kalz c'hoant me lakaet an douar ma-se. Me 'vije kalz gwelloc'h ganin, 'vije graet ludu ganin ober ludu da c'hoant ket incinération hag a te a ledfe al ludu 'barzh ar jardin mod-se e peho legumaj fonnus. Ha pa zi da gutul al legumaj en eo adarre un tammig intimité ni asambles o-daou. Oh là là, na pa n'eo ket posubl. Te m'on ket mat, te, te c'hwezez ket, e lârez soaz, 'vit mont da incineriñ mod-se, da poent-se, war ket mont ya. Da Sant-Egoneg, petamant da Garahaez, na zo pell, ha. Ha ya, ya, la Frañs, surtout me vez klañv war an aotrou. Ah ya, ya, ma m'on klañv war an aotrou, parce que m'on war velo neuze la soaz. Ha setu ena, hag en dervez e gavet An dervezh da echuiñ d'ar mintin e welas edo yen ha paourkaezh Fañch. Oh, buan ez eas da gerc'hat ar beleg hag ar maer hag an doktor medisin hag a zri lavaret ma aet eo, aet eo paourkaezh Fañch. Mais ar person lâr dit, bon, setu an enterramant e vezo warc'hoazh da c'houde lein. Ret eo dit lavar ar journal ar soaz. Ya, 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 me zo un téléphone, télégramme dessus. Télégramme. Alo, an telegram? Ya, ya, se zo. Un dra bennak mui da lakaat un bennak war ar journal. Ya, ve petra eo, aotrounez? Va gwaz a zo marvet, quoi. Oh, sincère condoléances, madame. Ah, sincère condoléances. Ya, oh ya, l'autre an dae, l'autre all, bon débarras, mon Alors, oh non, madame, quand même. Monsieur était très gentil. Mais qu'est-ce que vous voulez mettre, madame, alors? Ya kamet alors, Fañch Lagadeg a zo marv. Mais c'est tout, madame.